Mijalo jean winner ong·achim uan Technical TV ong·a, bini channel-ni link-ko anga description-o on·atenga, na·sima re·angenba subscribe ka·enba na·song dakchaketbo aro community tab-oba bini video-ko anga share ka·atengane, uni gimin na·song subscribe ka·e dakchaketbo, an·ching A·chikengon, an·ching A·chikskan an·ching dakchakgriknamo. Hai ripengrang, ia gitalgipa video-na na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Da·alni video-de maikai online na·song shopping ka·genchim, iani gimin ian bilongen request video ong·enga, mijarangonin request ka·atenga, iani kosako video tariatbo, tariatbo inenba online shopping-ni kosako maikai online bosturangko briachim, maikai online bosturangko order ka·achim, iani gimin video tariatbo inemna aganenga. Iani gimin da·alo na·songna anga aganetgen. Maikai na·songara Flipkart-niko anga na·songna mongsongbate mesokatgenmo. Flipkart-niko maikai na·songara Flipkart application-ko maikai na·songara download ka·genchim aro mai mai button setting-rangko dakna gita nangachim uarangni giminba aganetgen aro maikai na·songara Flipkart-niko bosturangko order ka·genchimo. Order ka·ani giminba na·songna aganetgen. Uni gimin na·a ia video-ko complete nibomo. Jekon na·aba online shopping ka·na gita sikenchim ong·ode ba online bosturangko brina gita sikenchim ong·ode video-ko na·a complete nibo. Uni gimin somoi loss ka·gija, let's start. Da·ode mobile screen sajok, uni gimin na·song da·ode ia video-ko niengon full screen-sa nibo, na·songna anga full screen-o nambate na·songna talbate on·atna man·a gita anga full screen-o donatengane, na·song full screen on ka·esa nibo ia video-ko, unosa na·song nambate talbate ma·sina gita man·gen. Dikemingna na·song mai dakna gita nanggen, Play Store-ona re·angbomo, Play Store, ia Play Store anga click ka·atenga. Play Store click ka·enba na·song iano search ka·na nanggen, Flipkart inba ne, iako download ka·bo, angade download ka·donga, na·songna mesokatnasa nanga. Iano type ka·bo Flipkart inbamo. Flipkart mo, Flip. Ia nikengabamo, ia Flipkart online shopping app. Ian ong·a, ian na·song nikengabamo, angade open ka·nasa nangaigenok. Dikemingna na·song install ka·kujagenchim ong·ode install ka·e ra·bomo ia Flipkart-ko. Ba anga description-oba iani link-ko on·atenga. Na·song description-nikoba na·song download ka·e ra·na gita man·gen ne. Ong·jagenchimoba ia Play Store-nikoba na·song download ka·na gita man·gen. Download ka·ani ja·mano on·tisa na·song setting-rangko dakna gita nanggen, jedake na·song phone number-rangko na·song fill up ka·na gita nanggen, nang·ni phone number-ko on·bomo Flipkart-o, nang·ni phone number-ko on·bo, aro nang·ni address-ko na·a chu·gimik on·bo, aro pin number-ko na·a on·bo, pin number-ko on·aibo, uno nang·ni address-rang sokbaigenmo, aro ja·mano na·a address-ko name gapataibomo. Uasan kamde ong·aia. Uakode anga mesokatna gita man·jawajok, mainanoba anga skangan fill up ka·giminmo. Phone number-ko on·bo, dikemingna nang·ni pin number-ko on·bo, pin number-ko on·jokode district, area gimikan sokbaigen, uni ja·mano na·a nang·ni songni bimingko on·aibomo, jeonan nang·ni ia delivery sokachim ua address-kosa on·bomo. Uni ja·mano on·ani ja·mano maikai na·song order ka·genchimmo. Flipkart, ia Flipkart, ino application-ko open ka·bo. Open ka·ani ja·mano indake enter ong·gen. Uni ja·mano na·song nikenge search bar-o ia kosako nikengabamo ia search bar. Iano type ka·bo. Na·a je bostukon nangengachim, chanchi tripod mo. Tripod inemna search ka·jok. Tripod-ko anga ra·gen ine chanchibomo. Tripod, ia skanggipa 300 batgipako ra·gen ine chanchibomo iako. Uni ja·manode na·song nikaigen iano buy now nikengabamo, iano buy now. Ia nikenga buy now. Mo, ia buy now click ka·bo ne. Buy now click ka·atbo. Na·songna anga order ka·e mesokatengamo. Uni ja·manode na·song continue nikengabamo, gitchak gitchak ia continue, ia continue click ka·atbo. Continue ka·ani ja·mano iano na·song dingtang dingtang option-ko nikgen, credit, debit, ATM card iarangko nikengabamo. PhonePe-oba man·gen, uarango man·gen, net banking, cash on delivery. Angade na·songna cash on delivery ka·emna mesokatgen. Iano click ka·atbote cash on delivery indake tick mark ong·genbamo. Uni ja·manode ia place order, place order-o click ka·atbo. E code ong·gen, ia na·song code-ko nikengabamo, 468. Iako iano, ia enter ingipao, enter the character ingipao iano gapatna gita nanggen ne, 468-ko ma·sijokma, 468 nang·ode dingtang dake ong·genmo, jeba ong·aigen, minggittam ong·gen, iano na·a enter-o gapatna gita nanggen ne. Iano gapatpejok enter the characters ingipao, iano 468. Chanchipi anga gapatengjok, 468. Ong·jokma, uni ja·manode confirm order ia ka·mao gitchak nikenga, iano click ka·taibojok. Order ong·aijok, ma·sijok, order ong·aijok ne, ia order ong·aijok. Uni ja·mano nang·ni order-ko nina gitade basako ship ong·engarangko nina gitade maikai nigen, iani giminba anga mesokatgen na·songna nambatemina talbatna man·a gitamo. Changni chang video tariatna nangjana gita. Iano na·song nikengabamo. Iano nikaigen ia three line dake ia nikengabamo, jatchi three line iano click ka·bo ne. Click ka·jok. Ka·ani ja·man my orders iano click ka·bo. Nang·ni order-ko nikaigenmo. Click ka·jok. Click ka·ani ja·mano iano nikengabamo tripod-o click ka·bo skanggipa option-o. Ia, da·o nang·ni order ka·gipamo. Ia don angni order ka·gipa ong·a. Uni gimin basako ship ong·gen iano sokpaigen iano basako delivery ong·gen iano nikaigen ba mo. Packet ship ian dake sea donga iano nikaigen. Degimina ge·sa anga order ka·a na·songna ikoba mesokatna ia T-shirt-ko anga order ka·a. Nibo ne ship nikama. Dake mingna, dake nakataigen, show ong·aigen. Jok ship ong·aha. Delivery ong·nasan sengjok ian dake na·song nina gita man·gen mo iano. Anga ka·donga video-ko na·song ma·siagenok, maikai na·song order ka·na gita nangachim na·songna anga practically mesokataha order ka·enba. Dore na·song ma·siagenok, ia application-ko download ka·bo, aro uni ja·manode na·song shopping ka·ebojok mo. Uni gimin namnikenchimode video-ko like ka·atbo, aro na gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·na gualnabe, aro share-ba ka·atbo, aro comment ka·na gualnabe maikai ia video-ko nikaha. Aro ma·sigijani donggenchim ong·ode, taldapanirang donggenchim ong·ode, anga talatna gita jotton ka·gen. Sakantikon mitela, bye bye ripengrang.